Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita ibereken Tuhan denga kegeluhen si cukup berharga, si kin enda anugerah setiap hari boleh kita terima dari Tuhan, seh kam enda paksana kita ersikap guna menyongsong PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kam kerina Mamre, alu semangat ras gegeh si ibereken Dibata man banta kerina. Sipakeken waktu enda gelahna ralu ras kal kita ersikap, gelah saling melengkapi kita, gelah saling mengingatkan kita. Sebab kata Dibata si ialoken kita e pasti mereken sada semangat yang baru, pemahaman yang baru, ras pe lit orientasi kehidupan yang baru yang akan kita persembahkan di dalam kehidupan bersama Tuhan. E maka Mamre kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan ertoto kita. Lias atendu si mbelin Tuhan jadi sumber kekuaten kami. Ajari kami tetap nggeluh i bas kebenarenndu, gelah katandu e jadi pergegeh man kami, i bas kami ngaloken ras ndalanken katandu. I bas Kristus sempurnaken Kam kerina si iperluken kami, Bapa. Kami erpengarapen ras ertoto. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre enda, mari sioge erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 15 ayat 1 seh ku bas ayat 21. Lit piga-piga kalak reh i Judea nari ku Antiokia, janah iajarina kalak si enggo tek man Yesus nina, "Labo kam terkelin ibahan Dibata adi la kin kam isunatken bagi iaturken Undang-undang Musa." Pengajaren kalak enda ilawan Paulus ras Barnabas tuhu-tuhu seh jadi perjengilen si mesangat. E maka dungna ersada ari perpulungen gelah Paulus ras Barnabas bage pe piga-piga kalak anggota perpulungen berkat ku Yerusalem ndahi rasul-rasul ras pertua-pertua guna ncakapken persoalen enda. Itaruhken perpulungen ia seh ku darat kuta, jenari erdalan ia arah Penike ras Samaria. I bas kuta-kuta si ibentasina, iturikenna man kalak si enggo tek maka si la kalak Jahudi pe enggo robah. Meriah ukur perpulungen megi berita enda. Kenca seh i Jerusalem, ngalo-ngalo perpulungen, rasul-rasul ras pertua-pertua ituriken man kalak e kai si enggo ibahan Dibata arah ia. Tapi tedis piga-piga kalak i bas kalak Parisi si enggo tek jenari nina, "Si labo kalak Jahudi e harus isunatken lebe, jenari iikutkenna Undang-undang Musa." E maka ersidang rasul-rasul ras pertua-pertua guna ncakapken persoalen e. Kenca ndekah ngerana, janah percakapen e lalap la erkedungen, tedis Petrus jenari nina, "O senina-senina, itehndu maka nai nari aku enggo ipilih Dibata i tengah-tengahndu, janah guna meritaken Berita Si Meriah man si labo kalak Jahudi, gelah ibegina dingen tek ia. Janah Dibata si nandai perukuren manusia enggo ncidahken maka si labo kalak Jahudi pe iakuina nge. IcidahkenNa e alu mereken Kesah Si Badia man kalak e bali ras iberekenNa man banta. Labo erndobahan idahNa kita ras si labo kalak Jahudi, ibersihkenNa ukur kalak e perbahan ia tek. Dage engkai maka genduari icubaindu Dibata alu namaken baban si mberat man ajar-ajar e? Nininta nai pe bage kita jine labo ngasup mersansa. Tapi sebaliknya, tek kita maka erkiteken lias ate Tuhan Yesus kita terkelin bali ras si labo kalak Jahudi." Sinik kerina kalak si pulung e jenari ibegikenna Paulus ras Barnabas nuriken kerina tanda-tanda sengget si mbelin si enggo ibahan Dibata arah ia i tengah-tengah si labo kalak Jahudi. Kenca dung ngerana Paulus ras Barnabas, ngerana ka Jakup nina, "O senina-senina, begikenlah katangku enda. Enggo ituriken Simon kuga nai tangtangna Dibata ndahi kalak si la nandai Dibata, janah ipilihNa sada bangsa i bas kalak e jenari jadi sikerajangenNa. Si enda sue ras si ikataken nabi-nabi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina Tuhan, "Kenca si enda mulihken Aku pagi, janah Kupajekken mulihi rumah Daud si enggo runtuh, runtuh-runtuhna e Kubahan jadi mbaru, janah Kubangun rumah e mulihi. Gelah kerina kalak si deban ndarami Tuhan, kerina si labo kalak Jahudi si enggo Kudilo jadi sikerajangenKu." Enda me si enggo ikataken Tuhan si erbahanca nai ieteh kalak kerna si enda. Iterusken Jakup ngerana nina, "Adi Kuakap ola sisusahi si labo kalak Jahudi si enggo erpengendes man Dibata e. Tapi sibahanlah surat man bana gelah ola ipanna pangan si la bersih si enggo ipersembahken man dibata-dibata palsu. Gelah ola ia erlagu la mehuli, gelah ola ipanna dareh ntah asu-asun si mate la perbahan igeleh, sebab nai Undang-undang Musa iberitaken i tep-tep kuta, janah seh asa genduari iogeken i bas rumah-rumah pertoton tep-tep wari Sabat kalak Jahudi." Cibarenda me Kata Dibata si menjadi pengogenta untuk bahan PA Mamre minggu enda. Salam mejuah-juah Mamre, tetap semangat kita, tetap sibereken waktuta lako banci ngorati kata enda, janah tema i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, sada pengertin i bas ndungi persoalen. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan man kerina Mamre kekelengen kami. Adi sipepayo tema enda sada pengertin i bas ndungi persoalen. Ini bukan hal yang gampang. Persoalan ke mana pun kita pergi, di dalam keluarga kita pe, lit nge lalap persoalan si mandungen yang harus kita selesaikan. Tapi persoalan-persoalan e, amin pe enda enggo rusur iperhadapken dirita dengan persoalan, bukan berarti kita asal lit persoalan gampang siakap ndungisa, lang. Persoalan-persoalan si inanami kita, baik i bas jabu, dalam diri kita sendiri, di lingkungan keluarga, di lingkungan tetangga, lingkungan dunia kerja ras si debanna, lit nge lalap hal si la bagi ukurta, si erbahanca itu jadi konflik ataupun persoalan. Tapi uga kita ngenen persoalan e, tentu tergantung uga pribadita menyikapi makna persoalan itu dan inti persoalan itu. Si erbahanca la terdungi persoalan e, gundari lit persoalan, tapi muncul persoalan si nai tetap e menjadi satu hal, si erbahanca persoalan si gundari pe langa terdungi, persoalan si nai kambuh kembali. Dungna ertindih-tindih persoalan e, dungna terjadi perjengilen, bahkan terjadi la siangkan i bas kegeluhen. Tapi kekelengen kami, gedang-gedang tinali dua kal ngenca tampukna nina i bas kata bijak kita kalak Karo. Artina, sebesar apa pun masalah itu pasti ada penyelesaiannya. Proses penyelesaian e me tentu kita belajar dari firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Si pertama lebe, i bas ndungi persoalan, kita harus tahu apa persoalan si harus sidungi e. Inti persoalan e kai, tema persoalan e kai. Adi enggo eteh persoalan e kai, berarti kita memiliki tahap demi tahap untuk melakukan pendekatan dan penyelesaian, bahkan meringankan persoalan e gelah ula sempat enda seh maka persoalan si kitik jadi mbelin. Adi sipepayo bahan PA Mamre enda, sada hal lebe si idah i jenda e me kap ayat 1 ras ayat 2, lit je perjengilen. Kai inti perjengilenna? Erkiteken lit piga-piga kalak reh ku Judea nari ku Antiokia, ngajari kalak si enggo tek man Yesus. Orang-orang yang datang untuk mengajar orang yang sudah percaya kepada Yesus itu dengan pengajaren nina, "Labo kalak terkelin ibahan Dibata adi la kin isunatken bagi iaturken Undang-undang Musa." Artina, pemahamen kalak si ngajari kalak si enggo tek man Yesus enda, mereka memberikan pengajaren si erbahanca kalak si enggo tek e kembali bimbang dan ragu untuk mengimani pengajaren yang mana yang benar. Seh maka i bas ia mereken pengajaren enda, tentu masalah keterkelinen tetap berfokus kepada masalah sunat, aturen undang-undang. Tapi nina Paulus ras Barnabas, "La bage. Kita terkelin labo erkiteken kita enggo isunatken saja, Tapi kita hidup dalam simbol ataupun materai si enggo ibereken, kalau kehidupan kita itu dibarengi dengan iman percaya kepada Tuhan. Sunat kal gia kita lalap adina lo kita teridah sebagai kalak si erkiniteken. Tanda e, ula e erbanca jaminen keselamaten. Tanda kita enggo bengket ku bas perpulungen ni Tuhan teridah ulihna i bas kegeluhenta, e me wujud kiniteken man Dibata. Iman kita yang kita tunjukkan di hadapan Tuhan, e me si mbabai kita guna ngaloken anugerah keselamaten. E maka hal si enda tentuna la aloken kalak si nterem. Terjadi perdebaten, lit ka muncul pengangkan makana makanan-makanan banyak yang harus dipantangkan. Seh makana muncul pengajaren si mbaru enggo merentet kerina pemahaman-pemahaman yang baru tentang aturen undang-undang e. Jadi ate Paulus ras Barnabas labo untuk mengacaukan jemaat. Tujuan utamanya adalah gelah perpulungen si iajarina e tek nandangi kai si ilakoken Dibata arah Kristus Yesus bas doni enda. Kiniteken e erbanca kita kerina ndatken keterkelinen. Perkuah ate Dibata enda me melayakkan kita guna hidup dalam keselamatan itu. Jadi enda me erbahanca turah persoalen si harus idungi. Karena kontroversi dengan apa yang mereka dengar dan terjadi dalam pengajaran Paulus dan apa yang mereka dengar dari pengajar-pengajar si bengket ku bas Antiokia i bas paksa enda. E maka ayat 6 seh 11, i jenda me persidangen. I bas persidangen e para penatua-penatua bage pe rasul-rasul si ikut i bas persidangen e tentu nuriken alu jelas. Uga enda kronologis masalah enda me iangkatken i bas ayat 6 seh 11. Jadi kerina kronologis masalah e bukan gampang langsung, "Oh, adi bage salah e, kam benar," lang. Lit nge je adu argumen rikutken uga akapna dan pemahaman mereka yang benar. Tapi intina i je amin pe alot percakapen e si idah Petrus ketika dia berbicara. La kin tehndu kami enda suruh-suruhen Dibata, lako reh ku tengah-tengahndu lako banci erberita kerna Dibata man bandu. Kerehenna e labo nuriken gelah terjadi perpecahan, tapi kerehenna selaku suruh-suruhen Dibata nehken sura-sura Dibata si harus mereka lakukan dan imani di dalam kehidupan mereka. E maka dalam perjalanan dan percakapan yang begitu alot dan panjang, si idah i bas ayat 12 seh 21, adi undang-undang kin menjadi tolak ukurta guna ndatken keselamaten, nini-ninita ndai pe lo ngasup ngikutken undang-undang e kerina. Tapi keselamatan kita yang paling utama adalah ketika kita hidup dipimpin oleh undang-undang, ada iman dan penyerahan dan hidup secara total kepada Tuhan yang harus kita tunjukkan. Labo banci arah undang-undang ngenca maka kita terkelin. Tapi dalinna guna ndatken keterkelinen e maka lit pe undang-undang si mengikat kita. Tapi di atas segala undang-undang itu adalah ada iman yang lebih besar dari segalanya untuk menyempurnakan kehidupan kita, ketertiben perlagu langkahta, undang-undang e me ia si erbahanca koridor kehidupan kita fokus kepada kehidupan bersama Tuhan. Semua itu dibarengi iman percaya yang diwujudnyatakan i bas kegeluhen. Intina daripada bahanta enda Mamre kerina nuduhkenca bahwa untuk erbanca sada pengertin i bas ndungi persoalen e membutuhkan proses. Selagi kita mau duduk bersama arih-arih, rikutken uga kita nuriken si benar e labo menurut kuakap, labo nina, tapi tolak ukur bagi kataken Petrus ndai erpalasken bahanta adalah nina Dibata. Adi perkataan ras sura-sura Dibata jadi tolak ukurta, kerina kita diperbaharui untuk ndungi persoalen e. Tapi adi kuakap, kuakap, kuakap ninta langa tentu benar adi pengakapta, karena tidak ada manusia yang sempurna untuk melakukan pekerjaan Tuhan tanpa ada Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. Jadi, si ndungi persoalen e adi bas dirita kerina, lit Kesah Si Badia si menopang kita untuk menyelesaikan persoalan yang ada. E maka i bas kita ngikuti bahan PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta. Turiken kai si jadi perjengilen konflik rikutken bahan PA-nta wari enda. Kap kami ndai enggo ituriken kami awal bahwa sumber konflik adanya pemahaman yang berbeda. Uga makana kalak si kin enda selamat terkelin geluhna adi ia isunatken mulihi. Labo banci kiniteken ngenca, tapi harus isunatken nina. Artina, setiap orang memang bisa memberikan argumen seturut dengan apa yang dia pahami. Tapi bukan berarti ketika kai si belasken kita e la payo, ula ka kita merawa. Semua itu menjadi satu standar kebenaran, bukan kuakap, bukan pengakapndu, tapi pengakap Dibata si jadi perayakenta guna ndungi persoalen e. Gelahna persoalen terdungi, kita pe ndatken keterkelinen i bas Tuhan. Nomor 2, pernah nge Mamre ngenanami konflik i bas jabu? Pasti pernah. Bas keluarga? Pernah. I bas perpulungen ntah ras sekalak si deban? Pasti pernah kerina, me bage. Adi pernah, turiken janah kai resolusi si ilakoken maka enggo banci terdungi. Persoalan nggak perlu dihindarkan, tapi hadapi. Caranta menghadapi untuk menyelesaikan, labo ncidahken kehebatenta, tapi untuk diselesaikan. Banci saja bas keluarga e lit si silap, banci saja ka kita si silap, ras teman e, ras perpulungen e pe banci kang kita si salah, banci kang ia si salah ras si debanna. Selagi kita mau duduk bersama ndungi persoalen e, cakapken alu dem keleng ate, ras pe dem pemabai Kesah Si Badia bas kita, pasti terdungi nge kerina. Jangan gengsi untuk mengaku salah. Ngaku salah labo enda erbanca kita merendahkan harga dirita, tapi ketika kita membuka hati kita mengaku salah, kita memberikan hati dan pikiran dan kehidupan kita Roh Allah yang berkuasa. Bagenda kata Dibata si banci bereken kami bas PA Mamre minggu enda. Salam semangat man kerina Mamre GBKP. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, memposisiken kegeluhen kami, gelah banci kami menyikapi persoalen, tentuna enda terdungi alu ras-ras, erkiteken Kam si ngajari kami kerina. Pimpin kelengi kal kerina Mamre GBKP, gelah i bas ngikuti PA Mamre minggu enda, ergiah-giah semangat ras kiniteken man Tuhan saja. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.